Takulandira ni program lero ya Cruise 5. Lero tikucheza ndi Pemphero Chatha. Pemphero Chatha ndi mtsikana amene ali ndi zaka 19 tikuyankhula pano. Koma iyeyu anatenga pathupi ali ndi zaka 15, anakakamizidwa kupita ku banja, moti anapita ndithu ku banja, anabereka, alilipa ali ndi mwana wa zaka zitatu ndi miyezi ingapo, koma ku banjako adachokako. Tikuyankhula pano anabwereranso ku skulu, ali form 4 pa Zambezi Private Secondary School. Uku ndi ku Zomba ku Domasi. Ndakulandira program ya Cruise 5 Pemphero. Ziko mukwambe. Ndikhupe kuti zimene manena apazi ndizoona sina namepo yayi. Ayi. Kumudzi ndi kuzomba komweko kapena munangopita ku skulu yokha? Ayi ndi kumzikonko kuzomba konko. Kuti kuzomba? Domasi. Kwani munabadwa anthu angati? Nabadwa anthu atatu. Iwe kukhala wachinga? Oyamba. Ati deputy parent iro amene ali wakhala woyamba umadziva ngati uli nawenso ndiwe kakholo. Mwina poyamba nafuna ndimvetsetse kuti utazindikira kuti watenga pathupi, maganizo mwako mukaenda zotani? Ndikufunsa apa ifo chonena kuti sinkhani yopepuka yayi munthu oti mmene umatenga pathupi kuti uli ku skulu, uli ku holiday JCE. Utalemba mayesa form 2, mukudikira matizana anabwera anasanabwere. Anasanabwere. Okay. So ndekuti pa umoyo wa munthu ndekuti ukupita ku skulu, ukudzidza kuti ndiwe mwana wa skulu, mwalemba mayeso, mudikira kuti ayi mwina tikhoza tikapitize form 3, kenako pa kuzindikira kuti uli ndi pathupi. Unayilandira bwanji nkhani imeneyi? Nangochivomereza kuti poti zachitika kale. Pamene makolo anga ananditenga mondinyanya ukandisiya koma muna mwana ndipasa mimba. Mwina sanafika poka kunyanyanapo, imakhala yovuta nkhani imeneyi kuwauza makolo. Iwe unayipanga handle bwanji chifukwa choti umachita zoti apa inde ndi smoke. Ndikakangowauza amene achawo sizikakatha bwino yayi. Ndena mwina amauza achemwali awo akulu, haya nkolo, haya anti ayindani. Iweyo kwanu zinaenda bwanji? Iwo ndamana ndizindikira mwasanga ine ndisanazindikire. Iwe sosunkadziwa nkomoto watenga pathupi yayi. Iwo ndamana ndiziwa mwasanga ndi pamene amatuma anthu ena kumandifunsa. Kupita ku chipatala ukayesa kuona kuti munthu udira ndi pathupi tu. Ndiye kale masiku ano sinzoti zikumakhala bwanji, koma kale zikatero imakhala milandu ndithu kuti ayi amene wapanga zimene zindani hayi wakuti kenako amuyitane nyamata uja kama kanthuka bwalo amene uyu amene andipatsa pathupi. Kuzombako zina iwe nkhani yako inaenda motani atapanga discover kuti munthu uyu ndizoonadi ali ndi pathupi? Anandifunsa nkundifunsanso mamuna wake ndiyenzo zinapezo atamudziwa anangonditenga basi mukandisiya kumeneko. Wananyasidwa nazo kuti samayembekeza zomwe kuti zingachitike zimenezi, iwo amayembekeza kundipitiza school. Kunalibe zokambira naso yayi kapena kuti aita nakuchimunawo tibwere ndikambirane? Anangotipakira katundu wako. Wasankha banja iwe. Muntima unamva bwanji kuona kuti apa za skulu zijato ndeza vutatu apa tupita ku banja basi? Unamva bwanji? Sizinandimvekere bwino koma poti nangochivomereza kuti zachitika, ndipo makolo sakufuna kuti ndikhale pakhombo ifoti ndanyamula katundu kuti si wayinyake ndi wayinyake. Anangopita kandisiya omwe basi nangovomereza kuti awapa zachitika basi ndikakhala. Ndiye kumeneko bambo adakulandira ni bwinobwino kapena zinakhala motani? Ena amakubweza sindikukudziwa iwe chani milandu kumene kuja anandilandira koma amandilandira monyinyirika zimachita kuonesa kuti sakufuna kuti akhale ndineyo. Amakhala anali wamkulu bwanji pa nthawi imeneyi? Anali ndi zaka 17. Iwe 15 ye 17. Tanyamala nokha. Iye amakhala makolo ake kapena amakhala yekha? Anakukhala yekha. Okay. Anangoona kwabwera anthu. Alaita kubweretsa aniru munthu amene. Ala bwana ndizikhala nangatitani. Ndipo. Moyo apati zili kubanja tsopa kumene kunali kubanja. Ngakhale nali lokakamiza kuti pita kumene kwako zimene umafuna ndi zimenezi. Moyo wake unali otani? Moyo wake unali ovuta kwambiri. Kwa munthu yosankandifuna anangondilandiramo kuti basi poti zafika kale. Apeza kuti angondipangira nkhaza kumanimenya pena kundisiya ndekha be pakhomo pena osadya kumene. Amabwera achibale kudza kuona kuti abale Pemphero dakamusiya kubanja inde ndi mwana umateni tikamuone kuti akukhala bwanji? Sankabwera. Umangokhala wekha basi.
Nyamatayu anali ku school nthawi imeneyi kapena anali oti amachita timaganyo mwina? Aya anali kuti amachita timaganyo school anaisiya. Ndata akasokola basi abwere ndati mupezeko kachakudya pena asowe pena atani. Pena usadya kumene. Ndifunsafunso ingakhale ndila sensitive kuti makolo ako zimene anachitazi unakhumudwa nawo kapena unawamvetsetsa chifukwa ndikufuna ndive kuchokera kwa munthu amene zinamuchitikirako chifukwa pena ena amati ayi makolo anayenera amvetsetse munthu anali mwana bwanji akunkakamiza kubanja komanso pena iwenso ngati mwana umadzoti koma ineyo I think ndakhumudwitsa makolo angawa andimwina ndipomveka kuti ngakhale akundipanga zinthu ndi nkhanza komabe akanatani iweyo mulungu mwako mumayenda zotani pa nthawi imeneyi? Naona kuti anandikhumudwitsa kwa ine fona khangati akundisala akundisiya moti akanandisiya akayi mwina kukambirana nawonso kumbali ya mwina bweza akuwetsetsa munthu pang'ono komabe anakhangati andisala akundisiya ndekha ngati kuti samandifuna pa nthawi imeneyo. So kumene kukunakhala ndithu mpaka na miyezi yonse 9 kufika poti munthu woti wafika miyezi yoti akhoza kupita kukachira kapena anadza kutengako zinakhala bwanji? Ndinachira konko nakhala miyezi 9 yo kuchira mpaka mwana kubadwa ndithube. Ndi pamene anzanga anandiyendera a youth club akudera konko nkuzandilimbikitsa za skulu zakuyipanso kukhala banja ndili wachipere. Ndiye pamene napanga chisankho chochoka kupita kuona mmene mazunzikira moyo wanga amene umakhalira. Kutali bwanji kumene umakhala ndi makolo wako ndi kumene anakakusiya kubanja ako ndikufuna ndingokhala ndi chithunzithunzi kuti mwina kulipo kuti upita kunsika kumanga kumana ndi anthu oti umacheza nawo matani kunali kutali bwanji? Sikunali kutali kuti mtunda utali anthu oti akunyumba konko pena timatha kukumana. Sikunali kutali. Koma muno tapemphero kuti paja ati paya anapita kubanja amene. Kani yake ndi imeneyo moyo kwati kudzidzimutse pena ngokupatsa kuti moyo wandikozera chani amene munthu ati 15 watenga kale pathupi amukakamiza kuti iweyo zimene umafuna ndi zimenezi umafuna banja pita kubanjako mpaka na wakalowa wakhala miyezi 9 mpaka na ndithu wakachira. Tifuna tuone kuti kuchoka pamenepa kupita kutsogoloku zinthu zinayenda bwanji. Wanena kuti amene anadza kutulukira zitachitika izizi anali a youth club. Panali beso ena amene anabwerako mwina kaya ndi achibale kaya ndi ankolo kaya ndi anti kudza kugwira dzanja kunena kuti tsono mphanga apapa inde abambo ako aja akhumudwa nawe kapena makomano apapa bwanji upange chonchi alipo wina kwa chibale amene akutulukira? Palibe amene anafika nkuzandiunikira zimenezo. Oyamba kutulukira anali a youth club. Atabwera anati chani a youth club apa utabereka tsopano pa nthawi imeneyi? Ena ifuka amatha kumandiona mmene ndikuonekera mmene ndikukhalira makhalidwe anga pamene sona anagwirizana kutengana solo nkuzandiyendera kumandilimbikitsa kuti munthu umayenera kuti upitirize skulu sizoti ngati wabereka kuti sogolo lako limakhala thapompo ayi utha kukhala ndi mphamvu zobweranso ku skulu. Koma iwe pa nthawi imeneyi mesa umadziwa kale zimenezo zoti masiku ano munthu zimatheka kubweranso ku skulu? Naye ndikudziwa koma mphamvu yoti mwina ndinyamuke mwa ine ndekha zimavuta. Umachita manyazi mantha kapena chani kapena sunalishuwa kuti kodi ndikafikira pali? Sinashuwa kuti ndikafikira palipo mmene anabwerawo anakhangati kuti andilimbikitsa ndi maganizo anga amene maganiza kwa maganizo amabwerera kumakhangati kuti ndikupita kumabwerera amene onda amene akhangati kuti andilimbikitsa ine ndikukhala ndi mphamvu zenizeni zonyamuka nkupita kwathu kumakapita sono ku skulu. Pamene ufuna kumvetsetsa kuti ndi unabwerera ukamati kubwerera unabwerera kuti kwa makolo ako aja? Anakandilandiraso. Unafika wekha? Sunatengane ndi wina wake wankulu kuti tateni mukandipepesere? Zinakhala bwanji? Anapita ndekha ukapepesa ndithu anandimvetsetsa basi anandilandira ngati ine mwana wawo. Nakhala bwinobwinonso. Atakhuzumuka pamene patsopano nangasi basi zadutsa mwana wabadwa munthu wabwera wadzapepesa. Anakuza kuti chani makolo ako mmene utabwera kudzapepesa kuti ine chonde ndine mwana wanu? Anati chani anakulandira bwanji? Andiuza kuti simwaziona zimene zimakhalira munthu umapita kufoti nkakuwuzani mukapanga makani ndiye ndi zimene mwapita mwakazionera nokha mwatipeza pakhomo pano ndiye muzikhala usamala.
ino wewe umangofomeza muri sungakane akabatu azione kumati ndazionadi kwina kuziona kumati zimadusa koma kuzigwira ndazigwira ndiye mwana zinakhala bwanji munamusiya kwa mamuna kapena munabwera naye ku ayi mwana ndinabwera naye kwa mayanga okay kondo wamuna wankazi okay ndiye makolo anavomereza kuti tilera mwanayo bwerera ku school kapena zinakhala bwanji anavomereza kuti tilera mwanayo inu zipita ndi ku school mamusiya mwana ini kumapita ku school okay so apapa unali woti walemba mayeso a form 2 ukudikirira kuti matizata abwere ndi mmene zimachitika simudziwa matizata anabwera unakhoza kapena unali udalako ndinakhozanso kwambiri unakhoza bwinobwino ndithu ndiye kunangokhala kuti tikangopitiriza nsopano form 3 kumapita kutsogolo kutsopano okay kusintha kwa skulu zinakhala bwanji kuti upite skulu ine fani makufunsa kuti skulu imene unatengerako pathupi ndi kumene kuimba panoko ndizosiyana zinakhala bwanji kuti usinthe skulu uko inali yaboma ndifoti sanasungise malo ndiye zimavuta kuti munthu ukabwerere okay ndifake ndinapita ku private kuyamba kumene kumaphunzira okay so unakambiranso form 3 unakambira form 3 panopo wafika no form 4 nkhani yake ndi imeneyo nkhani ya pemphero chatha mlendo wathu walero mprogramu ya Cruise 5 akulankhula apa ali ku sukulu ndithu form 4 koma ndiye kuti pakatipa panachitika kagapu mwina almost 1 year imene inadutsa usanabwere ku sukulu panadutsa nthawi yatalibwa ayi 1 year chaka chinacho kumabwerera ku sukulu akuterotu ali ndi zaka 19 koma ali ndi mwana wa zaka zitatu ndi miyezi ngati pa miyezi 11 yes so that's almost 4 years almost 4 years pathupi anatenga ali ndi zaka 15 koma tikuyankhula pano iye akunena kuti izo zinachitika ine nabwerera ku sukulu koma ndili ndi chidwi chonena kuti anzanga ena amene akupezeka m'masituation ngati amenewa ndi athandize tikuyankhula pano wathetsa ukwati ana okwanira 17 ndiye tikufuna kuti timvenso kuti zimenezo zikuyenda bwanji zikachitika zinthu ngati izi pamakhala mmene ndimaonera ni zinthu ziwiri iweyo kukanika kubwereranso kwa anthu kuti ukayambenso moyo kapena anthu kukukana kuti you are not one of us iweyo kachanjanchani utabwerera ku sukulu basi kuyamba sotenga makope kumapita ku sukulu kukayambiranso kukhala mkalasi anthu anakulandira anthu amene ku sukulu unapita kwa anthu amadziwa za zimene zinakuonekera kapena zinali motani anthu anandilandira ndiponso anthu ambiri amadziwa ndipo anadziwa ndi mmene nkhani yanga inakhalira kuti ndachoka kubanja ndabweranso ku sukulu so anakulandira bwinobwino samakumoka yayi kutiza kuti ayi sama ndinena kuti chani ayi aphunzitsi kulandira bwinobwino kundilandiranso bwinobwino ndipo anakondwanso kuona kuti ndi zinthu zovuta asikanena kuvomeza kuti abwere ku sukulu chifukwa ena akangoti atenga mimba basi amankavomeza kuti ndizikakhala kwa mamuna imweyo koma kumakhala moyo zunzika kuti iweyo utengeno gawo lomathetsa maukwati a ana ang'onoang'ono zinakhala bwanji umachita motani ndinaona ndi mmene ndinazunzikira ine sizinandimvekere bwino kuti ndizoona asikana anzanga ena akuzunzika so kumakhalanso moyo kuti azakumana nazo nzomwe ndimafuna kuzakumana ndinakumana nazo kani ineyo ndinayamba kumemeza ndi khaso yaku dera kwathu kuzomba achinyamata anzanga pamene tinayamba kumayenda m'madera kumapangisa misonkhano za kulimbikitsa zoti kuyipa kwatira munthu udakali wachichepere komanso za ubwino wa sukulu pamene so ndinayamba kumayendera ndithube madera osiyanasiyana kumathesa maukwati anawo ndipo ndakwanisa maukwati okwana 17 kwachosa asikana okwana 17 kwachosa mabanja nkuwapitisa ku sukulu umadziwa bwanji wewe kuti ali pabanja kuti munthu mesa makhalu ungodutsa mu njira umadziwa bwa timafika kwa mfumu chifukwa ndimapanga zomba yense kuma madera ena sindakwanise kufikira kwa momwe mofikirikamo ndimafikamo timafika kwa mfumu ndiwapempha ndikupeza siku nkupangisa msonkhano tikapangisa msonkhano achinyamata ena asikana makhala poteropo ndiye timapezanso siku lina lapadera lowayendera mfumu aja amatha kumatilozera kuti kwakuti makafika mmene muja nkumakakamba nawo basi umakambana nawo ziwiri zitatu nkumatani kuwalimbikisa zina ndi zina ndithube ndi anzanga ayufiwo ndithube timayendera basi
ochimva ndithu chisanzo ni makhimwe ni mafurukuza ndipo amandiona moyo wanga amene nali ena chabuno samandiziwa koma atsikana ambiri amachimva ndithu ndi kafurukuza nkhani yanga amene inayendera ndipo amakwanisadi ndithu amavomereza nkuchoka kumene kuja timachosa basi nkuapitisa kukhoma kwa makolo awo basi. Youth Club kanu ndetu kali vibrant Youth Club umapanga zimene zizi kumene kuja mankhauta nawo azikangosewerako basi kutaitsa nthawi kumene kuja sizoti timangupita ukasewera timalimbikisana achinyamata kuti samakhala oziyang'anira pansi pena timathawa malimbikisana nkhani za ulimi chani basi be timakhala tikulimbikisana nkhani za mphamvu zoti zimachitika ndithu zimene zizi zimachitika kumakhala mungofuna ndalama maalawansi za mabungwe chani tijeko maalawansi ife silimatero ndipo ife timakhala tikulimbikisana zoti zaphindu kuti wachinyamata naise kuchokera mu Youth Club apindule ndikudabwa kuti mpaka nomapangitsa misonkhano achinyamata kupita ukafika kwa afumu chani kumanga organize bwinobwino zimene zokumachita Youth Club kumapanga zimene zonse timapanga ifeyo koma timaziyambisa ndife aboma akhanso amatha kumatisalira mbuyo mwathu kumangotithamangira koma timaziyambisa ndife a Youth Club. Vuto la kulowa mbanja ana ang'onoang'ono ndilalikulu bwanji kuzomba iwe ndi munthu woti tsopano wafika pena zikuchitikira umaona ngati zachitikira iwe wekha ukamba ufufuza umadaboti ati mmodzi umusotu ati pa trading apo kuti vuto ndalikulu chonchi iweyo experience yako yakhala ndi mmene waonera ndi vuto lalikulu bwanji. Vuto lalikulu kwathu ngati munthu watenga pathupi uli wachichepere ndikuona vuto lalikulu lomwe lichitika kwathu asikana ambiri akutaya miyoyo yawo ifoti zawo zimakhala zosakhwima ngati nthawi imene akabereka muja ina amatha kumangopitirira ifoti thupi lawo silili bwinobwino ena kumene akumadwa fistula ndi thupi kumakhala kuti moyo wawo osasangalala thupi lawo kumaoneka lofoka koma ndizoti zikuchitika nthu imene kuku anthu amalo wambanja alang'onoang'ono kapena anthu amangokokomeza zikuchitika zikuchitika ndiponso zikuchitika kwambiri koma ifeyo kumbali yathu tikuyesesa kuti zinthu zimene zijasamatani zisapitirire tikumachosa m'mabanja mwawo kuwapitisa ku skulu. Tikucheza ndi Pemphero Chatha iyeyu ndi mtsikana amene ndi mmodzi mwa atsikana ambiri kuno ku Malawi amene anakumana ndi zimene anakumana nazo koma kusiyana kwake ndi kwakuti iyeyu anasankha kuchitapo kanthu. Tikuyankhula pano ali ndi zaka 19 koma ali ndi zaka 15 anatenga pathupi anamthamangitsa kwawo anamuuza pita kubanja mpaka anakalowa ndithu kubanja kukakhala ndithu ngati mayi wapakhomo 9 months mpaka na mwana anabadwa koma mwana atabadwa gulu la chinyamata linafikira kumuza kuti ase Pemphero izi zizachitika komabe ubwerere ku skulu. Analimbikitsika kubwerera kwa makolo kukapepesa makolo anamvetsetsa anatenga mwana. Tikuyankhula pano Pemphero is back in school anapita ku Zambezi Private Secondary School ku Domasi kuzomba anakayamba form 3 pano ali form 4 koma sikuti vuto lilatha yayi vuto la achichepere kutenga pathupi likhalapo ndithu mpaka na mtsogolomo ndiye mwina kuti tithane nalo vuto litimvetsetse kuti chenicheni imene chikumampangitsa munthu oti ali form 2 ali form 1 ali ku primary aziganiza zoti apite kubanja ndi chani. Pa mabanja 17 amene wathetsa komanso pa anthu amene wacheza nawo zifukwa zimene anthu amathamangira kubanja ndi chani ala achichepere. Chifukwa chomwe chimabwera kwambiri kuti asikana akutenga mimba imakhala kuti akutengeka ndi azinzawo kuti kama azinzawo amatha kukhala ndi zibwenzi kuti ngati mablesa aja adakuti kama mablesa aja zibwenzi anzawo aja kuwapasa ndalama anawo samafuna kuti azipatsidwa ndalama amakhala kulimbikisidwa kapena akutengeka ndi zomwe anzawo zijakula akuziona mwina akuwapasa zina zake zoti zofunikira nawonso basi amafuna kuti chinthu imeja akhale nacho kwambiri koma kutengeka ndi azinzawo poona kuti nzanga ndi chakuti ifoti ali ndi chibwezi nenso ndikhale ndi chimenecho ifoti ndili ndi chibwezi. So nkhani ya mablesa yoyo ndiona ndikumvetsetsadi kuti munthu ukakhala mwana pena umatha kukopeka kuona anzako zinthu zimene akuonetsa ndi amakuza inetu wandigulira ndi wakuti umaona I think inenso zofuna ndikhale nazo komano pali makesi a anthu ngati iweyo onena kuti you are saying kuti nyamata amene anakupatsa pathupi ndi zaka 17 and amene suri angakhale blessa ya fanira kuti ntchito take tongotapanga atani so zifukwa zina ndizitizo because obviously sinkhani ya mablessa yokhayo ya zifukwa zina zingali kuti nkhaza makolo ena masiku ano
akumatengeka kandi kuti mwina mwana wa mkazi wawo makamaka anakha kuti munthu wabeka mwana wa mkazi basi amangoti mwana wa mkazi ndiye kuti ndi chuma ngati wakula ngati size zofika mendi nika zaka 15 mendi nalimo amatha kukankhira kubanja kumati zipita kubanja ferizani tizipeza ndalama amona ngati banjalo ndi chuma kuti ukapita kubanja ndi kuti makolo apeza ntende osaza kuti umwe kuja munthu makazunzikako ena zikhulupiriro basi imafika nthawi maona mwali ngati mwezi kubwera August anthu amatha kunati akapita kusimba kujari kumakhala kutanika kusasa fumbi chani zimenezo zomwe anthu amakhala ngati kuti asikana akutengako mimba ena matenda kumene koma kwambiri makhala kuti mimba fasa amagonana osaziteteza kumene kuja mabanja awa amene kuti unakwanitsa kuwafikira nkuthetsawa zifukwa zimene anthu amapereka ndizo zani fa munthu sikuti mungangofika kuti muno mutabwera muli pabanja tathetsa koma pena umakhala mwacheza naye kale munthu kuti ase iweyo amene ulilimo wobwera kunoko kubanja chifukwa chani zifukwa zimene achinyamata ambiri amanena ndizitizo kwambiri ndi nkhazazo makolo kwakankhira kuti apite okay chinanso koma kuti kutengeka ndi azinzawo okay zambiri zimene anthu amapereka zifukwa zimakhala zimenezozo so makolo ndizoti enanso ali ndithu ndi gawo lalikulu pa vuto limeneli ena aliko koma amazibisa m'maderamo sungadziwe uno kuti ndi kholo limene likukankhira mwanayo we olimwenso ukalifunsa kholo silingavomere samavomera kwa mwana ukacheza naye bwino amamasuka ndithu nkufolokoza nkhani yothetsa mabanja ana ndimaona kuti ndiyovuta fortunately kuti inuwe mwabwera mwakambirana nawo mwathetsa banja koma mukathetsa inu muchokapo mupita kumwasiya anthu achapaokha tsopano zimene sizichitika kumene kuja simudziwa ayayi andi zakhazi kuvuta ena amapeza kuti kuthetsa banja abwereranso tathetsa banja abwereranso tathetsa banja I don't know your experience yako yakhala yotani what can you say about nkhani imene ifo ena amati inu izozo ndi mukungo yenda mtunda wopanda madzi zimene zozo sizingatheke simungathetse izizi anawo amakhala akufuna makolo awo akufuna inu mukupita umene kuchako tabwera ifa youth club tabwera ifa yabungwe yaboma tikuthetsa mabanja amene amangoseka awawa aleke nadzipita akangopita back to normal ayi ku nkhani ya ife tikathetsa banja ija timayendera anthu aja timakhani nthawi timayendera komanso asikana amene ndachosa mabanja aja ndimatenga ndithube nthawi zina timapasana masiku kuti tinapasana masiku kuti tizitha kumakhala nkumacheza kumakambirana kumalimbikisana za nzeru ndimadziwa kuti anthu achoka ndithu ndikagulu kamene koko ndimatenga ndithube basi tikhala tizikambisana tizilimbikisana za school lilipo banja amene munathetsa nkubwerera naso anthu ayi palibe kapena mangokubisira zoti pemphero twasadziwa ni maendera anthu akutatendera basi tisadziwika kuti ndinabwereranso kubanja ni maendera ni makhani nthawi yaendera komanso tiwakumana kuti tizitha kuthandizana maganizo pankhani zina ndi so chofunikira ndi chakuti mukathetsa banja musangothetsa nkuzisiya pomwepo muzayendera aja anthu aja kumalimbikitsa kapena makasetting awaya choti kodi panopo munthu uyu akhangara anabwereranso tu yofunika kuti timulimbikitsebe timayendera ndithu kumalimbikitsa basi ndamakhani mtima mantha kuti sangapangenso zimenezo komanso ndi mmene mabanja amasiku ano achichepere imene akumakhalira ndi zinthu zovuta kwambiri asikana ambiri akumakhala kudandaula kuti moyo wawo sukuyenda kubwino kumene kuchako ndithu akumakhala kuchitidwa nkhaza ndipo mabanja achichepere wawo kumakhala kumana zosiyana-siyana kubanja kuja munthu nkhaza zimene kwambiri nkhaza zimene zikumachitika pona iwe nsikana ndi level yako mmene ulili naye nyamata uja amakhala kuti nyamata sichinamutere iwe azikusiya pakhomo nkumazunzika ena amadandaula kuti inuyo mukubwera mudzathetsa banjali koma simukudziwa mavuto amene ndimakumana nawo ndisanabwere kubanja kuno panopo mukundiza kuti ndibwerere ku sukulu ineyo fizi ndilibe ndalama yoti ndizikakhalira ku sukulu kaya pocket money kaya zonsezo ndilibe ndi ineyo ndikhoza kuchoka kubanja kuno komano ineyo munthandiza bwanji chifukwa amene nasiyira sukulu ndiyoti ineyo fizi sindimayipeza ndi ineyo ndiuze inu mazipanga hando bwanji zimenezo kumbali ya ife timangwa gulira zina ngati kuti kuthumba kwathu kuyufi timatha kumasunga ndalama ndiye timangukwanisa kugula zinthu zing'onozing'ono komanso kuti chosangalatsa kuti ambiri amene nachosa ndi amaprimary si akusekondari alipo ochepa ndi akusekondari aja ena ndi aboma ena si aboma
Ndekoma kwambiri ena alipo angapo amene sakupita ndithube panopa angokhala kaye koma kubanja kuti nacho sakumalipa kupa makulawo sakupita ku school for fees kuvuta ena abo maozi kutheka kupita aku primary ozi kutheka kupita iwe unena kuti mnatisa mbanja anthu aku primary ku primary mwana wa ku primary kupita kubanja wa standard 6 7 8 ambiri ndi primary Hakarani kumona standard 6 kubanja. Kasi za kuli chimakaji chani asikana ka. Kuma standard 6 ndika mwana uri nini. Ole weso moto uri ine ndimati ndine mwana koma ndakulaso kwa uyu. Arali kubanja? Amakali kubanja. Momona wina kamera ngoma chora amene ndakazi anga amene. Zaka 14 15 kubanja. Primary level imini. Mango khala mari kunja kulinji kunja kuchitika zinthu kani yake ndi imeneyo ena tikamanga mankhani yama kwatana samamvetsetsa kuti kodi mukuti mwanayo ndi ndani ndi macheza ndi ena ake ndi timakambirana nkhani imeneyi. You be surprised kuona kuti abalawi ena sadziwa kuti definition ya mwana ndi chani kodi mwana ndi wa zaka zingati ku Malawi pa malamulo. Mwana ndamisa nakwanise zaka 18 masika musi nkhani ndi imeneyo. So tikamagamba za mwana tukamba za munthu amene sanakwanise zaka 18 osati imene akuonekera kuti amene akuone kuti ndi wantali ayi ndi wotere as long as munthu uyo sanakwanise zaka 18 zakubadwa ameneyo ndi mwana palibe so explanation ina iliyonse imene mungakambirane ndi mulandu ameneyo achoke apite uko 19 kupita uko ndi muzikambirana tsopano kuti ase inuyo inde munthu mwadutsa zaka 18 koma taona ndi imene mulilipo 19 you are 19 years apapa ndiwe mwanabe apapa wandazezo naye kumabe ndi wankulu mesana kwanisa zaka 19 kuti guys munthu ndi mwana uyo ndetu nkhani zaketu tikucheza ndi pemphero chatha mtsikana amene wanena kuti aineyo ndikufuna ndibwere ku skulu ndikufuna ndithandize kuthetsa mabanja achinyamata tikuyankhula pano mabanja 17 wakwanitsa kuwafikira kuthetsa kumalondola ndithu kuti ayende nawo limodzi koma tufuna kuti masomphenya ake ndi wotani kutsogoloko akufuna adzakhale ndani komanso kuti pempho limene angakhale nalo kwa anthu ena amene angathandizirepo lingakhale lotani. Tinakuona ni mukushayina ku program launch ya UNICEF akukhazikitsa program ya zaka 5 yolimbikitsa kuti atsikana kapena tingoti ana asamalowe mbanja ala ang'ono pamene akona pemphero chathawo cha ndamene tatuza zambiri za activity imene chimachitika ndi chani kwenikweni. Okay, activity major ndinatengedwa ngati kuti ndine champion amene ndakwanisa kuthesa maukwati ana kudera kwathu. Okay. Ndiye kwabwera mabungwe la sifu komanso mothandizana ndi UNICEF yomwe igwire ntchito kwa zaka 5 yomwe ithandiza asikana amene achoka m'mabanja kupita ku school kuti azitenga thandizo lawo azathandizira asikana amenewo kuti school yawo isavule apitirize maphunziro awo mopandanso vuto lililonse kubungwe limeneyo la sifu mothandizana ndi UNICEF. Ndori niyo mukhaso mukupindula nawo pa program imeneyi ngati ma advocate ngati achinyamata olimbikitsa kuthana ndi ntchito imeneyo. Tikhala tikupindula nawo nafe koma program iyi ili madera 10 chabwino zomba sali momo koma ngati ine champion amene ndikwanisa kupanga zinthu zimene zizi kuchosa kuthesa maukwati ana ndithu achicheperewa zikhoza kukhala zamwayi kuti nane ndikupanga dera la kwathu kuti lithe kutukuka koma zoti kuzombako tikachita mwayi zifika koma zomba sali mgula madera maboma 10 amene mabungu amene akugwira ntchito kwa zaka 5. Tipa nkhani yomweyi iweyo ngati mwana woti unagwa ku mvuto limeneli unaona moyo umene umakhalira unaona makolo amene amapangira react unaona school imene amapangira unaona ma youth organization ampingo wachani ungapemphe chani kwa anthu osiyanasiyana kuti achitepo china chake. Pali zinthu ziwiri, poyamba is to prevent kuti mabanjawa asachitike soyi asalowe nkono kubanja mwanayo komano 2 mwana uja ngati wa kubanja kucha achotsedweko abwere kuku. So iweyo nchifanya mafuna umvetsetsa pamba paja kuti who was the first person to reach you? Kuti anali kuchalichi, kuti anali azibale ako azibale amakolo wako, anali makolo andiona kuti ineyo
ndimangoyenda mchipululu amene anazandifikira oyamba anali youth club. So koma pali ma stakeholders osiyanasiyana amene akuyenera kuchitapo kanthu. Ndinafuna ndimve choka kwayo kuti anthu achitepo chiyani pa nkhani zimene zizi. Ineyo ndikupempha atsogoleri ngati mafumu amabungwe komanso aboma kuti tiye tigwirane manja pa nkhani yothetsa maukwati komanso tisawalekerere asikana kutenga mimba ndikuwasiya kubanja adakali achichepere. Chifukwa izizi ndi nkhanza zimatha kuononga tsogolo la mwana. Liwononga bwanji mesa yeye wasankha kuti akhale ndi mwana wasankha basa apita kubanja akakhale. Okay, akhala kuti wasankha wapita kubanja koma nzokuti tsogolo lake silipiriri alikhala pompo azikhala moyo ozunzika. Sizingathekenso kuti atukule Malawi, sizingatheke. Inuyo ngati amene mukugwira ntchito yothetsa maukwati ndi mavuto ati amene mumakumana nawo pa ntchito imeneyo amene mukuona kuti okay ifeyo chidwi tili nacho, nthawi tili nayo, energy tili nayo, komano pamene pakumavuta ndi apapa ena akatangothandiza kutseka magapo amene wawa tikhoza kukankha mtundu wautali. Okay, tikamagwira ntchito yothetsa maukwati mavuto amene timakumana nawo kwambiri alipo awiri amene amativuta kwa ife kuti tisolva bwanji. Vuto loyamba ndi kutalika kwa ulendo. Ngati ineyo ndikupanga zomba yense sizingatheke kuti ndikachoke kwathu ndikafike mwina kwana masalima wapansi, sizingatheke kwatalika kwambiri. Sizingatheke kukafikira madera mutali chabwino ndi zomba imwe koma sizingatheke kukafikira wapansi. Ndeno ndimangopanga madera ozungulira kwathu wonko. Ndiye ndimangopempha kuti ngati ungakhale kotheka mayendedwe okhawo atiganizireko kuti zitha kufikira paliponse. Kuti winese mwayo umenewo umpeze oti akathe kupitiriza maphunziro ake. Chabwino mayendedwe. Vuto lina ine likukwanisa kuchosa asikana kubanja. Pali ena amene sali school za boma chabwino sali primary, ena ali secondary kuma school za private. Zikumavuta kuti tawatenga kubanja kuja kuwapitisa kwa makolo awo. Akumatha kuyambira ku school kuja koma school ja sakumapitiriza akumatha kusira panjira nkumangokhala kaye kuti apanga bwanji fees itavuta. Ndi azithandiza bwanji akakuchotsa kubanja basi akupatse chikwama kuti inuyo kubanja ndalama ndizi. Anthu azipirira dala kubanja kwake. Ndikamanga koko basi nditoloka. Yofunika kwambiri asikanawo akapita kubanja chabwino timati titha atakupezeka anthu akuluakulu oti atakwayendesa adongosolo oti kalipira ku school kuja sizoti kumapasa iwo kuti basi apange zofuna zawo mwina utakuwapasa iwo omwe yokha iwo ndikupangira njira zina. Kwa azitha kupezeka akuluakulu ena kuti azitithandizira zikafikamo basi akaonesese kuti mwana wapita ku school akapange chilichonse kumene kubwinobwino awapangire chilichonse sizoti awapasi iwo okha kuti apange zomwe kufuna ayi. Ndachita chidwi ndi nkhani ya ma youth club. Panali nthawi imene ma youth club anali amphamvu kwambiri, makamaka nthawi imene muliro wa edzi unafika pachapoti wavuta kwambiri. Pamene ndi ma youth club anali very vibrant, umakhala ma youth club akuluakulu amakhala ma program chaka chonse chani. So pakati apa panakhala nchifukwa ndachita chidwi kumva kunena kuti kwanu kuli youth club yonena kuti iyo khandithu imatha kupanga organize kumapanga zinthu ngati zimenezi. Ku youth club ku mavuto amene makumana nawo kapena support imene anthu angakufikeni nayo ndiyotani kuti mwina mukwanise kufikira anthu ochulukirapo. Okay, mavuto amene makumana nawo ife ngati kuifi wathu foti ife mwa ife tokha timapanga zinthu zoti zapasa zomwe tingakwanise ngati tachosa asikana ku school kubanja kwapitisa ku school zomwe timakwanisa zinthu zing'ono. And kwambiri drama ndi imene mavuta kuti tithe kupangira zinthu zina zoti zapamwamba zoti zithe kuthali kupindulira anthu ena ngati kuti mmene kunena kuti fees kuti tithe kuwapasa ife sizimatheka. Komanso oti panga support amasowa kwambiri kuti ife tikupanga zinthu zathuzo koma oti atisogoleka akuluakulu ena ndi ena oti azitha kutilimbikisa ife tisafoke akumasowa. Tikuyendera kumapeto kwa kucheza kwathu pali zinthu zingapo zimene sindingakusiya kuti upite usanatiuze. Poyamba vuto lina limene laoneka ndiloti pena kumala kuno zinthu zikamachitika kumakhala ngati kuti isizachitikadi anthu umene kuku samaona takhati kudzidzimutsidwa even ma social media anthu akapanga post zinthu anthu kumadzuka tsopano zimene zikutheka bwanji koma zinthu zoti kumene koko zimachitikako anthu analipo amaziona ndithu komano anthu samafuna kuchitapo kanthu. Ndikunena izi chifukwa chonena kuti madera amene mabanja ana ang'onoang'ono akuchitika muli anthu muli amipingo amapemphera every Sunday, every Saturday, every Friday amapita ku chipembedzo chawo.
muli mafumu akukhala kumene kuchako koma papatu kamankhani zonena kuti mwana wa standard 6 mwana wa zaka 14 15 16 less than 18 mwana akupita kucheni koma tili ndi anthu amphamvu zawo m'madera amene wawo then mafuna kuti mwina from your experience utiunikire kuti kodi anthu amene wanga chitepo chani makamaka ngati nkhani ya mafumu iyi mafumu pamadabwitsa kuti anawo akumachokera kuti sikuti amakhala kwina wake anaja kwawo khaya akukhala m'midzi andi midzi muja muli mafumu amaziona zimene zikuchitika angapange chani mafumu kuti mwina nawonso athandize nawo pa ntchito imene asangosiyira youth club inu ndinu ana akakuthamangitsani makolo inu chokani pano mukuthetsa banja mukudziwa mavuto ine chani koma mafumu sangachite zimenezo pemphanga kwa mafumu muzitha kukhala ndi udindo kapena chidwi choyang'ana muzi wanu mmene uli chifukwa muziwa kuti muzi mwabwa munthu wachilendo chifukwa matha kuziwa kuti munthu wayi uyu ndi munthu wayi munthu wayi kwa muthe kukhala ndi chidwi choyang'ana muzi mwanu kuti kodi munthu wachilendo wabwera kuzatani kapena ndi amene kuti mwana wakwatibwa akaya ndi mwana zake muzitha kutengako gawo kuti muziyang'anisisa zinthu ngati zimenezo chinanso mutha kupanga malamulo oti kholo uja azitha kutani kukanika kukwatibwisa mwana wake adakaliwa ichepera kapena ngati mwana watenga mimba kumkankhira kutani kumkankhira kubanja ndipempha kuti mafumu muzitha muthe kupanga malamulo okhwima oti makolo aja azitha kuopa pamene kumaliza kucheza kwathu ndiwe pemphero chatha ungalangize chani atsikana amene tikuyankhula pano anapita kubanja ali ang'ono mwina amasowa munthu oti awalimbitse mtima kunena kuti achokeko amaopa iwe wanena wekha unena kuti oloyo utapita umaganiza ndithu andiwe unali kale membala wa youth club senzo kuti umaganiza ndithu koma zidatengera youth club kubwera kudzakufikira kuti no ukhale ndikaphusha kunena kuti atalondeti kupangadi mawa ndikunyamuka ndikupita so iweyo ungalankhule chani anthu ena amene ali mu situation ngati yako makamaka atsikana amene mwina tikuyankhula pano ali kale ndi pathupi ena mwina anabereka kale akuopa kupita kukapepesa kwa makolo kapena kubwerera ku sukulu ungalankhule motani uthenga wanga kwa atsikana amene mukundimvera ndipemphani kuti musathamangire kubanja komanso ngati mwatenga mimba musathe kudzikankhira kuti mungakhale kwa mwamuna koma tiye tikhale olimbikira maphunziro kuti tsogolo lathu lizakhale lowala komanso kuti musamatengeke ndi zinthu zochitika kuti anzanga akupanga zakunene ndipange zakuti chifukwa zimenezi zimatha kutigwesera mavuto oti titha kutenga mimba tsogolo lathu nkuthera pompo ndikupemphani atsikana anzanga kuti sathe kumatengeka zinthu zoti zikuchitika zoti zosakhala bwino tiyeni tilimbikire maphunziro kuti zakwanise masomphenya athu nkhani ya achipembedzo ndi nkhani inanso imene mwina anthu timaoneka ngati kuti timayithawathawa sitifuna kufikako koma achipembedzo ali m'madera mwathumu panopo kumwale usungayende mwina mtunda 5 km usanapeze kaya ndi chalichi kaya ndi zikiti kaya ndi chani achipembedzo alipo iweyo ndi wokhutira ndi gawo limene achipembedzo akuchita pothandiza kuthetsa makwati ana m'Malawi muno ayi sindikukhutira ifoti pankhani ngati zimezi sakumatengapo nawo gawo koma ineyo ndingokupemphani achipembedzo kuti mutha kukhazikitsa magulu oti tizilimbikitsana achitsikana kuti asamatenge mimba ali achichepere komanso tizitha kuthandizana pogwira ntchito yothetsa makwati ana kuti zimezi zisapitirire kani yake imeneyo tikuchokera kwa pemphero chatha mlendo wathu walero mpulogalamu ya Cruise 5 ndikupempha kuti ena tatolapo kanthu pamenepo iyeyu ndi mtsikana wa zaka 19 amene anatenga pathupi ali ndi zaka 15 anathamangitsidwa kupita kubanja anapita anakabereka anabwerako ndipo pano akunena kuti ineyo ndikufuna kuti ndikozenso za moyo wanga ndipo ndabwereranso ku skulu ali form 4 tikuyankhula pano pachamati mfo zakhala chani mukadzakula nakwa zakhala psychologist psychologist zachani ufuna kumvetsetsa anthu amene amaganizira kuti zitani okay ngati kwa ineyo nimafuna kuti ndidzathandiza atsikana anzanga omwe mwina akumana ndi mavuto ngati ayinewa kuti mavuto amene asadzathe kupitirira adzakhale kuti akubwerera ndithube kuti zakhale kuti akupanga zinthu zabwino kuti zoyipa zija azazisiye akuteroto ameneyo ndi pemphero chatha mlendo wathu walero mpulogalamu ya Cruise 5 apanso ndiye mapeto wa pulogalamu yathu ndathokoza kwambiri chifukwa cha nthawi yako pemphero zikomo kwambiri